pamit. Tepangaken kula Samsu. Samsu Nggih. Saking mriki mawon kula Batu. Sampeyan sinten? Sampeyan sinten jenenge? Kula Pak Mulyadi. Pak Mulyadi. Ajenge napa niku wau? Mantun Dangir Jagung. Oh, pun mantun Dangir niku wau. Wayahe Dangir Jagung. Nggih. Sik umur pinten ngoten niku Dangir? Umur setahun dosa dijan. Wis sawanten. Oh. Wis karek ngrijiki sukete kalian Dangiri. Nggih. Niku oleh ucet barang. Nggih. Nyangking ucet. Ucete ditanduri pinggir ngoten ya. Nggih. Pak mriki niki termasuk desa napa? Desa Tretes. Desa Tretes. Kelurahan Cukal Bendosari. Cukal Bendosari. Nggih. Kecamatane Melok. Pujon. Oh, kecamataane Melok Pujon. Nggih. Kabupaten Malang. Nggih. Ya. Oh, termasuk desa Tretes mriki. Nggih. Lah niki wau ajenge wangsul. Wangsul. Dhewekan Monggo mawon. pinarak. Sampeyan nggih mriki mawon desane. Ten kampung mriku. Nggih, nggih, tengah-tengah. Mriku ah. Nggih pun. Sampun. Nggih, monggo, Pak. Mugi-mugi segera waras, Nggih, kuat. nggih, Nggih. nggih. Ajenge wangsul monggo pun. Kula nggih kajenge mriko. Oke. Bareng ah. Lah niki kedamen apa nih? Teken. Oh, damel teken. Oh, ngiras-ngiras pikul wis. Pajule. Tebe wae tegile ten Ten hadapan wetan. Oh, ngoten nggih. Liwat pundi mriki? Nggih mriki. Mboten wangsule. Wajule nggih mriki. Oh, monggo pun. Nggih. Saya duduk di atas sebuah batu besar. Di belakang saya ada bukit dan persawahan. Maka saya membayangkan bahwa bukit dan sawah pun juga bebatuan yang ada. Di sana akan hidup seekor ular kobra. Itu bayangan saya. Maka ketika saya membayangkan seekor ular kobra, saya jadi terinspirasi bahwasanya ular kobra yang liar melata di batu-batu, di atas tanah, di bawah pohon. Saat merasa terusik, apalagi ketika kita melangkah di sebelahnya, kemudian kita hendak memukul ular kobra itu, tentu saja ular kobra akan bereaksi. Tentu saja ular kobra akan melawan diri kita karena dia merasa terusik. Terjadilah pergumulan, perkelahian antara orang yang mengusik dengan ular kobra. Tetapi perhatikan, jika saja kita temui ular kobra sedang melata, kemudian kita tidak mengusik dan kita diam tanpa bergerak sedikit pun, maka ular kobra akan berjalan begitu saja. Terus berjalan, bahkan menjauh dari diri kita. Ular kobra akan melata membawa racunnya tanpa merasa terusik atas kehadiran diri kita. Jadi, barangkali apapun keburukan yang ada di luar diri kita, keburukan yang terjadi di luar diri kita, senyampang kita tidak pernah terusik dan membiarkan dia berlalu begitu saja, kita tidak akan pernah bergumul dengan keburukan di luar diri kita.
kita tidak akan pernah terjangkiti keburukan yang ada di luar diri kita. Dia akan berlalu begitu saja, senyampang kita tidak pernah merasa mengusik keburukan itu. Seperti halnya ular kobra. Jadi begitulah, saya selalu mengatakan bahwa alam memang punya makna kalau kita mau menggali. Dan alam senantiasa misteri kalau kita mau mengkaji. Alam mempesona. Bu, amit tepangaken riyen kula samsu. Nggih, Jenengan sinten? Kula Bu Sunaya. Bu Sunaya. Nggih. Waduh, mari panen brambang rupane. Nggih. Brambangnya apik-apik rupane nggih. Nggih, alhamdulillah. Niki brambang napa, Bu? Niki Bali Jumbo. Oh, mulakno gede-gede. Nggih. Jadi cocok ten mriki rupane Nggih, dadapan. Oh, nandure sanes ten desa mriki. Mboten ten dadapan mriki nggih cecek kok, Pak. Mriki nggih cecek nggih. Nggih. Ngeten iki ya napa? Nemu rego larang ta? Nggih, mugi-mugi mawon. Mugi-mugi mawon. Nggih. Ajare wong tani niku anu Nggih. nggih. Kadang munggah, kadang mudhun nggih. Mboten. Pun kenging kapok lek tiap tani niku. Nggih. Pokok nandur ae Nggih, wis. tanem mawon. Nemu bathi ya. Nggih, nggih alhamdulillah. Alhamdulillah nggih ya. Nggih. Nemu titik-titik pokoke Nggih. oleh karen titik nggih. Nggih. Ngeten iki niki napa jenenge ngeten iki? Sigir. Sigir, Nggih. sigir. Sigir tok niki. Nggih. Tapi nek kena udan malah ya napa nih? Nggih, mboten napa-napa, Pak. Mboten napa. Pak pun wonten tutupe pokoke napa cucupe ngeten iki mboten kenging toya. Oh, ngoten nggih. Panggah mawon. Dadi kering. Nggih. gak nrembes ya. Mboten ten Jerone. niki nggih. Nggih. Tapi lumayan niki Nggih. gede-gede. Nggih, Winginane udan mboten napa nggih. Nggih. Mboten napa-napa. Niki panen niki, mantun niki napa? Niki kula tanemi tomat. Oh, tomat. Nggih, tasik ponjo. Tasik Tomat, ponjo, tomat nggih. lombok, ngoten. Nggih. Tapi ane tanah ten mriki subur nggih. Nggih, alhamdulillah. Nggih pun kula tak mlaku-mlaku, Bu. Lah mboten pinarak Nggih, remian, Pak. matur nuwun. Nggih, nggih. Mugi-mugi lancar. Nggih, nggih, Ya. amin. Monggo, Bu nggih. Saat ini saya duduk di antara pohon-pohon kopi di kaki bukit. Pohon-pohon kopi seperti ini dengan semak-semak belukar di sekitarnya biasanya banyak sekali hidup ayam liar. Banyak sekali hidup ayam hutan. Biasanya bertengger di batang-batang pohon kopi di kaki gunung. Ketika seandainya ayam liar yang ada di sekitar kita, kemudian saya membawa segenggam padi dan saya lemparkan dengan maksud akan memberi makan ayam liar. Tetapi ayam liar itu ternyata lari. Disangkanya padi yang kita lempar adalah musuh bagi ayam. Lalu kembali lagi saya diam tanpa bergerak sedikit pun. Ayam liar datang lagi dan mematuk padi yang kita lemparkan tadi. Begitu seterusnya ketika kita bergerak, ayam lari.
dan kembali lagi mematuk padi yang kita lempar. Lama-kelamaan, ayam menjadi jinak dan bisa merasakan padi yang dimakan. Artinya bahwa sebenarnya apa-apa yang sebenarnya baik, jika pikiran kita liar seperti ayam liar, kita tidak akan pernah mengenal kebaikan. Kecuali jika kita mengenal dan memahami apa sebenarnya kebaikan dan merasakan sekaligus. Seperti ayam liar, ketika mereka lari dikira padi yang dilempar adalah musuh baginya. Tetapi ketika datang dan mematuk dan merasakan kelezatan padi, maka sang ayam lama-kelamaan akan jinak dan selalu makan padi yang kita lempar tanpa merasa takut. Begitulah kebaikan. Selalu kita menyangka kebaikan adalah musuh bagi kita. Padahal kita tidak pernah mencoba, padahal kita tidak pernah merasakan, padahal kita tidak pernah mengenalnya. Kenalilah, cobalah, rasakan kebaikan yang ada di sekitar kita, maka kita akan melekat dan jinak pada sebuah kebaikan. Begitulah, saya selalu mengatakan bahwa alam memang punya makna kalau kita mau menggali, dan alam senantiasa misteri kalau kita mau mengkaji. Alam mempesona. Bu, amit tepangaken kula samsu. Panjenengan sinten? Tati. Bu? Tati. Bu Tati. Nah, niki panjenengan lan apa niki wau? Ngresiki punden. Oh, ngresiki punden. Niki termasuk punden. Pundene tiyang tretes. Pundene? Tiyang tretes. Oh, pundene tiyang tretes. Nggih. Berarti sing babat alas tretes. Nggih, niki mboten alas nih. Kajian nggih punden ngeten niki. Oh, kayak biyen nggih Nggih. punden ngeten niki. Nggih. Tretes niku napa sih desane ta? Desa Tretes. Oh, dadi ten mriki. Kelurahan Mendosari. Oh. Berarti mulai biyen ancane ngeten iki. Nggih. Air terjun niku nggih mulai biyen nggih. Nggih, kecian niku. Lah terus sampean Coban Sewu Pak niki. napa? Coban Sewu. Coban Sewu. Nggih. Lah terus sampean ten mriki. Rekene sing ngurus ngoten lah. Saling bageng kengken nyapu-nyapu, kengken gresiki, ngoten. Hmm. Namine niki punden, namine Mbah Ki Ageng. Ki Ageng. Nggih. Oh, dadi sampean termasuk juru kunci. Boten nggih. Kengken gresiki Oh, ngoten. siki ngono to. Loh, lajare kengen Mbak Ageng. Nggih. Oh, dadi anu. Kengken tiyang mriki, kengken udahaken bengilah napa ngoten. Kengken mlebet teng joglo niku Pak, kaen mlebet niku kengken cara tiyang Medaya ngoten kengken assalamualaikum. Oh, dadi mlebu Niki. pas gapura Nggih. niku wis pamit lah Nggih, ya. langsung nggih. Nggih, pamitan. Pamitan. Oh, ngoten nggih. Tapi mboten enten peraturan tulisane ngoten nggih. Mboten. Sakniki tiyang sing pun ngertos nggih pun biasa. Wis langsung biasa. Sakniki Pino pun dugi mrika, dugi mulai dugi jembatan pun nedhi sepunten pun. Oh, ngoten nggih. Nggih. Nggih, nggih. Nggih pun kula tak mlaku-mlaku sampean mugi-mugi seger waras. Amin. Ya. Dadi anu tuwuk njaga niki. Ya, Bu. Nggih. Monggo nggih, Bu. Nggih.
Ya, saya berada di depan akar pohon besar yang tumbang. Di akar pohon besar yang tumbang ini saya dapati banyak sekali sarang laba-laba kecil-kecil. Ketika saya mengamati sarang laba-laba dengan seekor laba-laba di tengah, saya berpikir bahwasanya laba-laba membangun jaring laba-laba hanya satu tujuannya, yakni untuk menangkap mangsa, yaitu serangga yang hinggap di sarang laba-laba. Maka saya terinspirasi bahwasanya saya ibaratkan saja bahwa laba-laba adalah pikiran kita. Sementara jaring laba-laba adalah indera diri kita. Mulut, telinga, hidung, dan mata, serta tubuh lidah kita. Seekor laba-laba membentangkan jaringnya seperti pikiran membentangkan semua indera yang ada pada diri kita. Sementara serangga yang hinggap di jaring laba-laba adalah objek indera diri kita. Ketika serangga hinggap di jaring laba-laba, maka jaring itu akan bergetar dan mengantar ke seekor laba-laba sehingga seekor laba-laba menangkap serangga. Begitu pula objek indera kita. Objek indera kita akan menggetarkan jika penglihatan, maka akan menggetarkan mata. Jika pendengaran akan menggetarkan telinga. Jika bebauan akan menggetarkan hidung. Jika rasa akan menggetarkan lidah. Dan bagaimana pikiran kita menangkap semua itu tergantung pikiran kita terpengaruh oleh indera yang kita tebarkan seperti jaring laba-laba menangkap objek indera kita. Bisa baik, bisa juga buruk. Tergantung bagaimana pikiran kita menangkap objek indera kita. Begitu pula seekor laba-laba. Begitu jaring laba-laba bergetar, maka dengan refleks seekor laba-laba menghampiri objek yang membuat jaring laba-laba bergetar. Tak peduli apakah itu serangga atau hanya daun kering yang jatuh yang menggetarkan jaring laba-laba. Dimakan atau merasa pahit karena bukan makanan. Itulah pikiran dengan indera kita, juga dengan objek indera kita. Seperti jaring laba-laba. Jadi begitulah saya selalu mengatakan ketika berada di alam seperti ini bahwa alam memang punya makna kalau kita mau menggali. Dan alam senantiasa misteri kalau kita mau mengkaji. Alam mempesona. Bu Amit, tepangaken kula Samsu. Kula Rukaya. Bu Rukaya. Niki nyiseti napa? Damel napa? Deling damel biting. Damel biting? Nggih. Biting napa? Bitinge ayam sijen. Bitinge anu sate. Nggih, Oh, sate ayam. bitinge sate ayam.
Enten mawon nggih ten mriki. Malah kula pendamelan ngeten iki mripat. Ngoten nggih. Oh, disi setting ngeten dhisik. Niki Nonton slobaken mriki. oh dianu. Nggih. Di oroti nggih. Nonton orotane. Ngeten niki pring napa, Bu? Deling petung. Petung nggih. Nggih. Kudu petung. Nggih. Nek liyane petung mboten saged nggih. Nggih saged tapi mboten rose sing panjang. Oh, ngoten ah. Dadi perkara milih rose. Lah enten rose lah mboten kenging damel. Oh, nggih. Nggih. Kudu anu. Ngeten iki didol dhewe ta ya napa sih? Setor. Enten sing numbas. Oh, dadi enten sing numbas mriki ngoten. Oh, enten malih niku cara sing enten sing tiyang nyukani pringe mriki ngerjakno tok ngono mboten nggih? Mboten. Dadi sampean tumbas pringe tumbas dhewe, nyiseti dhewe, ngethoki dhewe, dodol-dodol dhewe, nggih. Dodol enten pundi? Nggih, enten tiyang Oh, tiyang mriki nggih. Mboten sampe sampean dodol dhewe ten pasar mriki nggih. Mboten. Dodole napa? Kiloan apa Kilon. kilon nggih? Nggih. Sak kilo sampai pinten, Bu? 1000. Kan 1000 nggih. Nggih. Tapi nggih awak anu pancene gamelane niku lho ruwet. Oh, ngoten nggih. Nggih. Nggih pun, Bu, kula tak mlaku-mlaku. Mugi-mugi lancar, seger waras nggih. Lancar rezekine nggih. Monggo kula tak mlaku-mlaku nggih. Ya, setiap kali saya meninggalkan sebuah desa, saya harus menanam satu bibit pohon buah. Kali ini saya menanam satu bibit pohon buah jambu, tentunya bersama anak-anak, dengan harapan anak-anak cinta akan lingkungan. Manfaat menanam pohon buah jambu seperti ini besar sekali. Kelak jika pohon buah jambu ini tumbuh menjadi besar, akar-akar yang menghunjam ke tanah bisa menahan air di kala musim hujan seperti ini, dan kelak muncul menjadi mata air di kala musim kemarau panjang datang. Ranting dan dahannya, daun-daunnya bisa menahan terik matahari yang semakin hari semakin panas, dan buah-buahnya bisa dinikmati anak-anak, dan itu makanan sehat. Ya, satu bibit tanaman pohon buah jambu sudah tertanam di atas bumi. Bayangkan saja, jika masing-masing anak ini menanam satu bibit pohon dan seluruh anak di desa ini menanam satu bibit pohon, berapa pohon yang akan tumbuh di atas bumi kita? Catatan harian dari desa hari ini.